daut Wilfred wada wellens es, hia soo äwa Mission to räden von disen Owent. Wäa hia väajen Dinjsdach nich wia, sien Nomen es Wilfred Unruh. Un wie es dien Nomen? Margaret, jo. Siene Fru Margaret, see es hia uk väaren. Un wie heeten junt sea welkom hia soo. Un Wilfred, hee es en Paraguay jebuaren, oba aus hee 9 Joa wia, nä? Dan trocken see no Kanada. Soo, hee es en Kanada soo mea oppjewossen. Un hee es een Missionoa. Hee haft aul en äwa 20 Lenda jedeent. Un vondoag woat hee besonda äwa Cambodia räden. Nigeria uk? Kenya. Kenya. Okay, von Cambodia un Kenya woat hee räden. Un no däm Break woat hee noch räden von, wan, helping without hurting. Halpen onen Wee to jäwen. Wan wie besonda met Mission, waut eena en eene korte Tiet deit, daut es nich, daut es eene short-term mission. Soo, hee woat sea interessaunte Themas haben. Un wie jäwen die wada de Tiet un Gott sien Säajen. Dankscheen. Wada goot hia to sennen. Ekj frei mie äwa een poa Dinja, waut hee säd. Hee säd, ekj wia oppjewossen, daut freit mie. Doa sent soone, waut daut noch emma froagen doonen, aus ekj actually sie ooda nich, oba ekj frei mie wada hia to sennen. Ekj hop, jie haben eene goode Tiet jehaut. Hia latste Dinjsdach. Wäa wia hia latste Dinjsdach? Okay, doa sent een Schoof. Wäa wia nich? Okay, soo, ekj kaun, jie sent jenuach nich, daut ekj kaun wada deeselwje Jokes brucken, nä? Tim siene. Un een Dinkj, waut ekj latste Wäakj nich haud jedonen, es nich sea miene Famielje introduced to junt. Un ekj docht, ekj wudd vondoag een kjlien bät Tiet nämen, om daut doonen, ea wie aunfangen. Bloos daut jie een kjlien bät weeten von wua wie komen. Soo aus hee säd, ekj sie en Paraguay jebuaren, en Kanada soo mea ooda weinja oppjewossen. Un wie wonden fa meist 2,5 Joa, ekj jleew 2,5 Joa mau en Pennsylvania, oba äwens, de Oabeit, waut ekj doo en de Lenda, dan sie ekj doa met 3 Wäakj, jleew 3 Wäakj, sie ekj längst jewast en eene Staut opp mol un dan emma wada trigj, jo. Soo, es de Margaret es hia. Daut es daut Vestaunt von onse Famielje. Un wan, ekj woa doabie loten. Onse Grootkjinja. Un dit moakt daut eent von de schwoare Sachen, wan wie wajchfoaren, dan es daut, daut dee dan nich doa sent. Wie kjennen skypen, wie jlikjen sea Skype. Un onse elste Grootdochta doa aun de rajchte Kaunt, dee jlikjt maunchmol: "Grandpa, wanea kjemst du wada trigj met mie spälen?" Un dee Froag jlikj ekj krakjt nu nich, saj, daut es mie schwoa. Oba wie woaren een poa Wäakj wieda, wua wie an wada seenen, wie freien ons aul doafäa. Ons elsta Sän un siene Fru, un daut es äare Dochta doa. Hee haft een construction outfit, wont en Plum Coulee, Manitoba. Un daut es ons tweeda Jung. Wie haben ieescht twee Junges un dan twee Mejales. Dit es de tweeda. Hee es een John Deere Diesel Mechanic fa Green Valley Equipment en Manitoba, doa tweschen Winkler un Morden. Un daut sent äare twee Kjinja. Un see haben ons nu vesproaken noch eent fa Oktoba. Soo, freien ons fa daut. Dan onse Mejal, dee wont en Saskatchewan. Daut es Bethany met äa Maun Riley. Een poa Wiense doa. Un daut sent äare twee Kjinja un äa Hunt. De Kaut haft daut nich oppjemoakt. Hee deit met Vee foarmen. Hee haft een Beef and Bison Ranch. Hee sent soo bie 280 Kjeaj un ekj jleew 60 Buffaloes ooda Bison, whatever jie dee nanen hia dan. Un dan onse jinjste Dochta, dee es noch tus. Dee paust fa ons Hus nu opp, daut es äa Boyfriend ut Alberta. Un soo, daut es een bät long distance dating relationship, waut see doa haben, oba see paust fa ons Hus opp un haft een aundre Mejal, waut emma äa toop bie ons wonen deit. Soo, daut es onse Famielje. Margaret un ekj schaufen actually unja Multinations Missions Foundation, MMF. Daut es eene Organisation ut Abbotsford, British Columbia. Un wie haben met dän oppjeseent, daut wie woaren Missionaries sennen en Belize, fuaz no dit. Soo, wan wie foadich sent bie Steinrich, wie doonen hia beid Klaussen jäwen, ooda Klaussen nämen doa. Wan wie foadich sent met daut, dan foaren wie no Hus fa een poa Wäakj. Un aum 25. April es de Plon nu, daut wie no Belize trakjen, no Little Belize. Un doa es dise Kjoakj. Dise Kjoakj es en Mei, woat dee nu een Joa oolt sennen. Little Belize es eene Ooltkolonie, Old Mennonite Colony. Un doa sent bie 13 Famieljes rutjeschloten. Un säwen von dee haben sikj dise Kjoakj hia aunjestalt un see haben aunjefroacht, auf wie wudden an halpen. Daut es een bät interessaunt. Un dan, wan jie dan denkjen, dan wudd ekj sajen, sea too, doot fa dee beede. Dee, soo aus ekj säd, dee sent utjeschloten. Un dan kjennen see nich kjeepen, nich vekjeepen. Dee kjennen nich Jeschaft driewen met de aundre Menschen en Little Belize. Un äa Läwen es nu sea, sea schwoa jeworden. Un ekj hieed jistren sajen, daut dree Famieljes wellen doa nu wajchtrakjen. See weeten bloos nich, woo see sellen äare Famieljes feedren kjrieen nu. Soo. Es een kjlien bät schod, daut see doa wajchtrakjen, wie noch nich bat doa sent. Doot fa dän bäden un bäd fa mie. Eent von miene Oabeit doa es, daut ekj woa economical development met an vesieekjen to buen. Soo, ons mission program, waut wie hia von ea jerät haben, woat aul sea, sea jlikj halpen, wan wie doa von dän uthalpen. Soo, daut es de Kjoakj, daut es ons Hus, 512 Square Show. Soo, wie woaren close fellowship haben met eenen un aundren, oba I guess wie kjennen bäta gonen dran rannen, wan daut mea Rum fält, jo. Soo, daut saul ons Hus sennen, doa wan wie doa sent. Frei ons fa daut. Latste Wäakj, aus wie aunfungen, räd wie een kjlien bät von Matäus 28, 18 bat 20, wua Jesus siene Jinja sajcht, hee haft aule Krauft jekjräajen vom Himmel, doawäajen nu got rut un moakt Jinja von dee, see sellen an deepen, see sellen an aules lieren, jo. Un wie räden väl von Jinja moaken, daut es nich bloos, nu hab ekj die bekjieet, nu sent wie foadich met die, jo. Daut wie mea von, wie wellen met die toop schaufen. Dit meent onse Henj jeriest moaken. Dit meent met an doa bennen sennen. Un dan de groote Vespräakjunk, waut Jesus doa dan sajcht: "Ekj sie met junt, gaunz bat opp de Enj Welt." Un dan de aundre, waut wie doavon räden deeden, es hia, aus Johanes em Jefenkjnis wia un hee schekjt siene Jinja no Jesus un sajcht: "Best du dee, waut saul komen, ooda loa wie fa eenen aundren?" Jo, daut wia en Lukas 7, de 7. Kapitel, 22. Varsch, wua Jesus dan auntwuat un sajcht: "Hey, go trigj no Johanes un sajcht am dise Dinja, daut de Blinje seenen, de Lome gonen, de Doodje woaren oppjewakjt." Un dan toolatst woat daut goode Wuat uk noch jerät, jo. Un soo, wie räden een kjlien bät von Missions, daut Missions daut mea twee veschiedenste Lienen velenjd gonen. Un daut eene wudd wie sajen es Relief-Oabeit. Wie doonen dän foodren, wie doonen dän halpen, wie doonen dän moaken daut see wada kjennen seenen, de Lome gonen, de Blinje seenen, de Doode woaren oppjewakjt, jo. Un daut aundre Dinkj met Development es daut wie doonen nu an met halpen, met wieda halpen. Soo, eene, wan see Relief-Oabeit doonen, daut es wua, daut lat sajen waut wie doonen, Studenten deeden, jo. Wan wie dän nich een Dakj jäwen, dan hauden dee nich een Dakj toom äaschlopen. Wan wie dän nich Ries jäwen, hauden dee nuscht toom äten. Dee Wajch. Un Development es mea von, wua wie nu, see haben waut, see kjennen opp äa ieejnet bliewen, oba wie wellen wieda gonen met an toop. Un soo daut woa wie vondoag een bät dolla bekjikjen, besonda wan wie en Kenia nenkjikjen deeden, wie deeden latste Wäakj, deed wie daut een bät bekjikjen en Cuba, met de Microfinance, waut wie deeden. Oba met daut beides toop, ekj jleew daut sea, sea wichtich, daut wie daut Wuat Jesus emma metdroagen, wan wie daut doonen. Aus wie dan doonen Ries jäwen, ooda aus wie an däm Feschstock jäwen, daut see kjennen selfst feschen, enne Städ an toom Fesch jäwen, jo. Soo daut sent de twee Dinja, waut ekj wudd sajen, jlikj, wada met to deelen, daut Matäus 28, daut rät von doa met de Menschen von Stoot sennen. Onse Henj jeriest moaken met dän, Jesus, dee foat daut uk toop en daut 7. Kapitel von Lukas, wua hee deed Menschen heelen un daut Wuat kjoakjen. Relief and Development, ekj jleew, saul emma met daut Wuat toop rutjejäft woaren. Soo, vondoag well wie nu kjikjen no dit Launt. Wie haben aul ea mol daut Wuat jesajcht. Wua es dit? Oh, Cambodia, jo. Dankscheen. Daut es Cambodia äare Flagg un daut es wua Cambodia es. Wan jie doa een bät no kjikjen, boot doa es wua Mexiko es, daut es boot wua wie sent, jo. Un doa es Cambodia, doa aun dee Kaunt. Soo, wan ekj doa han fleeg, dan meistens poat ekj no Toronto fleeg un dan fleeg ekj äwa de North Pole un dan kom ekj dan dise Sied, dise Staut rauf. Doa han. Daut es about 14 Stunden fleegen, waut ekj doa dan brukt, om doa han komen. Interessauntet Launt. Ekj jleew daut es culturally, kulturwies sea, sea rikj. Haft sea väl Dinja, waut ekj mie hab äwa jewundat, hab äwa jestaunt. Ekj jleich äare Taxis. Un daut es emma goot, Loft to holen doaderch. De Airconditioning schauft sea fein aun dee Dinja. Oba ekj hab jelieet, daut doa es emma Rum fa noch een Mensch bennen. Un dee hauden mie daut mol, must ekj doa hinjen bennen setten. Un aus wie dee 3,5 Stunden foadich wieren foaren, dan wia ekj sea foadich met de bennen setten. Daut es sea enj. Oba wie haben emma Rum fa noch een kjlien bät mea doa nopp. Un daut es krakjt, wua wie doa met schaufen deeden uk. Wie foaren nu krakjt no eene aundre Jäajent met de Kjinja toop schaufen opp daut Bilt. Maunchmol kaun eena met dit foaren un dan kaun eena väl mea bekjikjen. Fa väl lenja, aus wan eena met waut aundret kjikjen deit. Atelje Menschen moaken äare Woninj es dit. Dit es waut wie nanen een house barge. Soo, daut es äa Hus, doa. Dan, daut Poat es äa Hus. Un dan hia haben wie dan Cargo, waut hee dan han un trigj fieet opp däm Riefa fa Menschen. Soo, dee fält waut han to fieren von hia bat doa, un nemt däm aun, oba daut es äa Hus. To Nacht binjen see däm faust aum Riefa un daut es äa Hus, daut es äare Oabeit. Soo, dee brukt nie nich wiet gonen to de Oabeit. Sea, sea väl Ries. Cambodia deit sea väl Ries wausen un ekj hab sea väl Ries jejäten un Schaubel. Ooda ekj hab maunchmol Schaubel met Ries jejäten, maunchmol bloos Ries jejäten un maunchmol Ries met Schaubel. Un soo dee vea Moltieden haud wie dan meist emma. Atelje Mol, wan wie en Moakjt nenjinjen, dan kunn wie noch waut aundret seenen. Ekj wudd jleewen, de Market es amazing. Ekj jleich colorful markets un ekj well noch Bilda wiesen von dee Markets, oba Brigje, ekj weet nich, nä, woo wiet de Engineering jeit doabie, oba eena kunn doa äwa. Maunchmol dan, wan wie foaren, ekj fua väl met am toop, dan säd ekj, you know, ekj jleew, du saust äwa foaren, ekj well een Bilt nämen von die. Dan wist ekj, wan hee daut Motorcycle kunn äwa moaken, dan wudd ekj daut uk aul moaken, jo. Soo, väl soo Staut jefoaren, maunchmol hauden see doa nich eene Brigj. Un soo dan woat bloos opp dee Dinja oppjepakt un dan foat eena äwa de Ferry no de aundre Kaunt, jo. Dit es een sea, sea auljemein, jieda Maun haft soon Trakjta, wudd ekj sajen. De Trakjta-Poat es bloos dit Poat hia, okay? Daut hinjaschte Poat, daut es Aunhenja, waut emma du west fa een Aunhenja hinjaraun haben. Wan du west een Cultivator aunhäakjen, ooda du west een Ploag aunhäakjen, ooda du west soon Trailer aus dit, disa, dee haft waut see nanen Road Gear, uk Farm Gear. Soo, wan du opp de Stap schaufen deist, dee kaun gaunz natjes de Lenj foaren, oba opp de Gauss kaust du 35 Kilometa leicht rutkjrieen, daut Dinkj. Soo, ekj wunda maunchmol, woo safe dee wieren, oba ekj sie hia, soo ekj hab et jemoakt, jo. Soo, daut es soo waut väl, väl romjefoaren. Dee kjliene Tractors sent bloos sea, oba dee woascht aulewäajen seenen, wan du en Cambodia best. Moakjt, ekj säd, dee wieren sea, sea colorful. Ekj hab mie väl jestaunt äwa dee Dinja. Ekj jleich Frucht, ekj jleich lots of Frucht. Un soo, wie wieren hia mol, daut es mien Frint doa. Ekj un hee deeden dan, hee must dan väl kjeepen fa mie, daut wie kunnen väl Frucht äten. Een Dinkj, waut hee mie vesproaken, daut wia Schlangesupp, un dee hab wie nich jekjräajen, bat to latst. Hee haft mie vesproaken, näakjstes wan ekj trigjkom. Ekj wia een kjlien bät beduat, dee mott een Moakjt kjeepen, soo aus hee sajcht, un dee saul läwendich no Hus jebrocht. Un hee sajcht, je jeftja de Schlang es, je bäta schmakjt de Supp. Un soo, de gaunze Idee, daut hee wudd foaren un ekj wudd doa hinjen sitten un de Schlang em Sak hoolen, daut haud ekj mie noch nich rein gaunz met, I didn't come to terms with that just yet, wudd ekj sajen. Oba, un daut vesieekjt je Dinja, jo. So, that's market. Jlikj no dee to foaren. Sent bloos colorful. Lots of Paperschirten un soo waut. Daut es lots of stuff waut eena kaun. Kjan jie dit Frucht? Jo? Waut nant see daut? Dragon fruit nanen wie daut. Jo? Es daut Dietsch ooda waut? Waut? Pitahayas? Okay. Daut es mau een, whatever daut heet. Lots of grapes wieren doa, bloos Pungels von daut Stoff doa. Soo, wie jlikjten doa foaken gonen, un wan wie wudden wua sennen, äwa Dach, dan fua wie bloos bie Moakjt verbie un wudden ons doa waut holen. Ekj jlikj emma seenen, waut hee doa backen deed un soo waut. Un dän Dach haud wie Pogge toom äten. Soo, väl Pogge jekjräajen. Hee joked noch met mie nohäa, sajcht hee, wan du met eemol aunfangst rom to hupsen, dan weet ekj krakjt wuarom. Soo, daut haud wie. Maunchmol eet eena Dinja, wua eena nich rein gaunz wist, waut daut wia. Daut es Octopus bennen. Waut, weet jie, waut daut es? Jo? Pulpo? Okay. Jo, doa es hee. Wia fa een Stootje doa, dan wia hee wajch. Maunchmol haft eena soone Dinja, wua hee sajcht, daut bäd Gott, wan dit rauf jeit, dan hool daut rauf. Maunchmol well hee nich weeten, waut hee äten deit, oba fa de mieeschte Tiet. Un veleicht daut Gott haft mie sea jesäajent met, ekj kaun sea väl Äten vedroagen. Jie probably to seenen, daut mie Äten sea scheen jeit. Un fa de mieeschte Poat hab ekj nich een Problem met daut Äten waut wie. Doa sent poa Städen, wua ekj een bät, na, mott ekj dit äten? Okra en Sudan wia eent von de Dinja, ekj vetal junt veleicht von daut. Oba dit es eent von de culture things doa en Cambodia von Joaren, Joaren. Dit es about 500, 600 Joa trigj jebut, von Steena. Angkor Wat heet sikj daut. Un daut es bloos een groota, groota Palace, dee es nich mea em Jebruck. Oba wan jie doa no kjikjen, daut es bloos toom staunen. Daut es bloos toom staunen, woo dee daut han kunt toopmoaken von Steena dan. Soo, ekj sie hia knapp jekropen, soo ekj kunn, toom seenen, aus ekj kunn aule Steena. Un daut, jo, daut es rein aul bloos Steen. Daut es bloos toom staunen, woo dee daut toopstalen dan un oppflieen dan un soo, daut daut blift. Dee han bloos kunt väl doonen dan. Daut ieeschte Bilt neem ekj von doa bowen. Es lang romjewaussen, de Beemwartlen, dee han sikj doa aulewäajen mank jesaubelt. Interessaunte Städ, wan jie no kjikjen. Bloos rikj en Kultua von doa bennen. Wan jie wellen, wua sea langsom han foaren, dan doot disen nämen. Sea, sea langsom. Interessaunt, ekj haud noch nie met een Elefaunt jefoaren, daut ieeschte Mol, wia fein, oba mie wia soo, you know, ekj kunn gonen, näakjstens, daut wia väl bosja. Wie deeden doa sea väl oabeiden met Kjinja un hia deed wie krakjt de Jugend trainen, om met de Kjinja to schaufen. Children's Ministry deed wie sea väl en daut Launt doa. Met sea väl kjliene Kjinja. Un interessaunt, wan jie doa äwadenkjen, daut von wua see komen, besonda en de 70a Joaren met däm Khmer Rouge, waut doa en Cambodia wia. Un waut dee aulahaunt must derchgonen, dan es daut toom staunen, woo wiet dee sent jekomen met wua see sent. Wie woaren een kjlien bät wieda äwa räden, aulje Städen, wie deeden dit Zuch nämen. Dit sent bloos twee Aussen met Räda opp jieda Enj. Un dan es doa een Plattform doa unjen, dee haft vea soone Hoakes, soo daut dee paussen schmock äwa de Aus. Dan haft hee een kjlienen 5 Horsepower Motor doa bowen met een Fanbelt opp dän Axel nopp. Un dan shift hee dän Motor bloos no väaren un dan helt hee Säd aun un dan foaren wie wieda. Wan du dan met aundre Menschen trafen deist, dan deist du stell hoolen, drajchst daut to de Sied, bat jana verbie sent, un dan satst du wada trigj nopp un dan foascht du wieda. Interessaunte Wajch toom foaren. Ekj weet uk nich, aus daut de bosichste Wajch es, oba ekj wia doa un ekj, mie jankad daut hia to seenen, wäa daut uk schaufen deed. Soo, met daut fua wie väl. Fuaren nopp no een Boy. Un daut es, ekj jleew, daut es een straumet Launt. Sea, sea straumet Launt, waut sea väl Dinja vestäakjen deit, wudd ekj sajen. Wan jie dan velenjen un Bosch met eemol sitten, un dise Dinja, daut es aules sent, waut äwajebläwen es von däm Civil War, wudd ekj sajen, waut see doa hauden en de 70a Joaren met Pol Pot. Haft irjentwäa mol von däm Nomen jehieet, Pol Pot? Un de Khmer Rouge, jo? Daut es sea von dee Ära. Wie jinjen noch no een poa Caves. Dise Cave haft eene sea, sea schlajchte Jeschicht to vetalen. Un daut, wan jie hia no unjen jeit, wan ekj go, daut näakjste Bilt, waut ekj junt woa wiesen, woat von doa sennen, un dan woa ekj doa nopp kjikjen, hinja disen Steen nopp, en de Loft doa nenn. Doa es een grootet Loch bowen opp een Mountain. Pol Pot un siene Oabeida haben sea, sea väl Menschen äare Uagen toojebungen. Un dan haben see dee doa äwa bloos aus een Stich bie däm Enj, dan bloos doa äwa jemarcht, daut dee doa rauf faulen. It's about 75, 85 Schoo huach. Un daut wia aules Zement unjen, ooda Steen unjen. Un soo, mieeschte Menschen schluagen doot, bat dee ieescht een bät Klompen Menschen wieren, un dan de aundre, dee Fisch schluagen, sea väl vebroaken, un dan jinjen dee doa langsom doot. Dee haben daut nohäa jeklagt, aul dee Dinja, waut doa sent nenjegonen, daut es bloos oajch toom seenen, waut hee haft met de Menschen doa jedonen. Pol Pot wia bloos een sea, sea hoatloosa Mensch, wudd ekj meist sajen. Dit es een bät von siene History. Hee wia de politische Leida doa en de Communist Khmer Rouge Government von 75 bat 79. En dee Tiet haft hee soo bie 1,5 bat 2 Millionen Cambodians dootjemoakt von starvation, execution, disease ooda äwaschaufen. Wan jie doa met äwadenkjen, dee haft en mieeschte von dee Oabeit haft hee jedonen en 2 Joa un 8 Moonat, wua dee soo von onjefäa een Viedel von sien Launt haft de Menschen vebrocht. En 2 Joa un 8 Moonat. Daut es bloos toom staunen, waut hee aul haft jedonen. S21 wia eent von de notorious concentration camps, ooda detention center, wua doa soo bie 20.000 Menschen sent nenn. Doa sent mau säwen läwendich rutjekomen von däm concentration camp. Daut wia actually een Huachschool en eene Staut, dee heet Siem Reap. Dit es de Huachschool, waut hee dan äwadreien deed no een concentration camp, deed hee sea väl Hakeldrot doa väaren aun, haft hee aule Menschen een Bilt von jenomen, waut hee doa nenn deed. Un aul siene Menschen dootmoaken, schäten, waut hee doa väa haud. Wan hee doa nenn kjeem, must ieescht Bilt aufjenomen, een identification properly, es dit werkjlich dis Maun, es dit werkjlich dise Fru, es dit werkjlich dit Kjint. Bilt aufjenomen von daut, aula jecatalogt, es daut sea, daut es wuarom wie weeten krakjt, woo väl Menschen doa sent bennen jewast. Un dee Bilda haft hee aulewäajen en siene Offices bennen jehaut. Wan jie doa no kjikjen, doa sent sea, sea junge Kjinja doa bennen, waut hee haft. Mieeschte Tiet, wan hee de Elren faustneem, un dee Kjinja haud, waut noch nich kunnen fa sikj selfst sorjen, dan wudd hee to de Elren sajen: "Ekj woa de Kjinja goot besorjen, ekj woa dee no eene aundre Städ nämen." Jeweenlich neem hee et butakaunt de Staut un dan met eene Iesastang haft hee dee bloos dootjeschloagen. Bloos meist nich to bejriepen, waut hee met sien ieejnet Volkj haft jedonen. Hee es notorious jewast, hee es, waut es een goot Wuat fa notorious? Hee es sea goot bekaunt jewast von, dan wudd hee no een Ranch foaren, een kjlienet Darp foaren, een Farmlaunt foaren, dan sajcht hee: "Hey, hia de Städ, dee woat dan dree Doag, woaren see hia Bomben oppschmieten. Soo, wie woaren junt wajchnämen fa dree Doag un dan woa wie junt trigjbrinjen." Nu, waut hee deed, es hee deed dee uploaden, un dan fieed hee no de Staut, un dan musten see doa schaufen en de Factories un soo waut. Hee fua no de Staut, dan sajcht hee: "Hey, hia de Städ, dee woaren dit aula vebommen un venichten en dree Doag. Ekj woa junt wajchnämen, wan daut foadich es, woa ekj junt trigjbrinjen." Un dan stald hee dee Menschen en dise Ranches aun. Nu sullen dee Ries formen, dee hauden noch niemols Ries jeseenen, aundasch aus en de Lucht, jo. Un soo, dee dreid daut gaunze Launt soo äwa heiste Kopp. Wua emma hee Menschen funk, waut Leidasch wieren, dan wull hee weeten, wäa es sien Frintschoft, un dan wudd hee dee uk aula venichten un soo waut. Hee haft sea, sea väl Menschen omjebrocht en siene Tiet. Dit es mieeschte Tiet, wua dee Menschen doa sauten, met äare Been soo faustjekjäd, sea väl sent krakjt doa, es daut dootjegonen. Wan hee dee wudd toleiden, dan wudd hee emma froagen, aus sien Bildaufnäma kunn metkomen, toom de Bilda aufnämen, wan see de Menschen toleiden. Soo, ekj hab junt dee Bilda nich jewäsen, ekj jleew nich, daut es needich, junt dee Bilda wiesen. Un ekj wia met een poa Menschen bennen un dee kunnen daut nich derchgonen. Un daut es eene sea, sea sad situation. Bät soo, wan wie dän Holocaust Museum derchgonen, wudd ekj sajen. Een von de säwen Mana, waut doa derchjeläft, es disa Chu Mai, un hee wia, dee Tiet aus ekj doa wia, noch de eensje, waut läwen deed von daut. Doa sent säwen Stekj, waut sent läwendich rutjekomen. Un hee wia noch de eensje, waut dan läwen deed, aus ekj doa wia. Haud een Buak jeschräwen, called Survivor. Un haud de Jeläajenheit met am räden. Un siene Jeschicht horchen. Un sajen: "Waut hast du hia beläft?" Un dan, ekj säd junt latste Wäakj, wan ekj wua han foa, daut es meistens, wan Gott sajcht: "Jo, du saust dise Menschen halpen, oba ekj well die uk noch waut lieren." Doa lieed hee mie väl von Vejäfnis. Dis Mensch es trigjjekomen un haft nu de Kjinja jeholpen von some von de Menschen, waut am han tojeleit. Haft an jeholpen, sajcht, you know, wan ekj nich kaun vejäwen, kaun ekj nich met mie selfst läwen. Un wie aunjekomen met däm eensjen Mensch, waut ekj woa wee doonen, wan ekj nich doo vejäwen, es mie selfst. Daut wia mie sea wichtich. Ekj hab veleicht, you know, Kenny haft mie veleicht beleidicht, haft veleicht waut jesajcht ooda waut jedonen, ooda haft mie nich waut jejäft, waut ekj docht, hee sull. Un dan sie ekj am beleidicht, weetst, dan räd ekj nich met am, jo. Oba disen Maun siene Jeschicht hia, waut hee doa es derchjegonen. Un hee wia secha, daut hee wudd dootgonen, 'cause soo wiet wia noch kjeena läwendich doa rutjekomen, noch nie nich. Un de Plon wia, daut doa wudd nie nich eena doa läwendich rutkomen. Daut wia, waut Pol Pot sien Ziel wia. Soo hee wist, hee wudd dootgonen bennen. Eene Wajch ooda de aundre, dee wudden am de Doot schlonen, ooda dee wudden doot hungren, ooda dee wudden whatever doonen met am. Hee wudd nich läwendich rutkomen. Un dan woat de States, ooda de United, waut see daut nanen, de Allies, woaren doa aun, waut doa eejentlich väajeit. 'Cause mieeschte Tiet von de 2 Joa un 8 Moonat, waut dit väajinkj, wist de aundre Welt nich, waut doa väajinkj en Cambodia. Wie hauden bloos kjeen Clue. Amerika wist daut nich, Britain wist daut nich. Aus see ieescht mol aunwoaren, dan kjeemen see doa nenn un deeden see de Menschen halpen. Dan hee wia eent von de säwen, waut doa dan äwa daut rutkaum. Un dee Maun haud kunt gaunz voll Bettanis sennen, jo. Un ekj wunda maunchmol, woo leicht wie jleewen dan, eena aundra haft mie erzeugt ooda soo waut, ooda met däm räd ekj nich mea, däm woa ekj nich mea vejäwen, nä? Un ekj mucht junt froagen, jleew jie werkjlich, jie haben Uasoak nich to vejäwen? Besonda wan wie een bät aun denkjen, waut Jesus säd fa ons, nä? I mean, haud hee irjent waut veschuldicht? Disa, wan hee wull am Schult jäwen, jo, sien Voda wia een Maun, dee haud väl Influence en de Jäajent, un soo dan wort am faustjenomen doaderch. Nich daut hee haud waut oajch jedonen, oba Jesus wia noch weinja aus daut, jo. Un dan veschluagen see am. Un dan hungen see am aum Kjriez. Bloos daut du nich brukst to henjen. Daut ekj nich bruk to henjen. Hab jie werkjlich Uasoak nich to vejäwen? Weet jie, Menschen, de eensje Menschen, waut jie dan doamet wee, es jie selfst. Soo, wan jie mol rajcht Fräd sent, Fräd haben, un jie wellen jun Fient mol sea confusen, dan sajcht am, daut jie haben am vejäft. Dee woat meist nich weeten, waut see met sikj selfst to doonen, nä? Why don't you turn the tables on him? Soo, väl jelieet von däm Onkel, goode Spazia jehaut met dän Dolmetscha met am. Interessaunt. Un nu well ekj äwagonen no een aundret Launt. Hee, daut, dee Flagg mott hia sennen. Jie weeten, wie Kenia, 'cause wie säden, wie wudden von Kenia räden, jo? Kenia, daut es en Afrika, daut es äare Flagg, dee jeit von hia bat hia. Un soo, dee es schwoat, dee es root, dee es witt un dee es jreen. Un dee schwoat es, daut es Afrika. Daut es waut see, Independence vefieten deeden, un daut jreene saul fa the richness of the culture, lands and Ieed, excuse me, de Ieed sennen. Un dan, doa sent sea väl Maasai Menschen, waut doa wonen, un sea tribes. Daut es äa Shield un äare Spears. Soo, daut es waut de Flagg von Kenia es. Probably von aul de Lenda see ekj en Kuba daut mieeschte jewast, en Kenia daut tweedmieeschte, jo? Wudd ekj sajen, probably. Wua es Kenia? Daut es en Afrika, haud well jesajcht, jo? Soo, latste Wäakj räd wie von Sudan un besonda dee Area doa, nu sent wie en Kenia hia. Ethiopia wia, I mean, Cambodia wia doa, jo? Un soo nu, daut es sea krakjt opp dän Equator. De Equator, dee hakt daut Launt soo mea ooda weinja en haulf, daut es een kjlien bät mea unjakaunt Equator aus de Buakaunt. Oabeit waut ekj hia doo, es beid aun de Nuadkaunt Equator un aun de Siedkaunt. Wuarom wia wie hia? Ekj haud jrods en Sudan jeschauft un see fruagen, aus ekj wudd no Kenia komen un seenen, waut see deeden doa fa Development Oabeit, Menschen methalpen, waut aul een bät hauden, un nu wull wie dee bloos wieda halpen. Un soo, soo mea ooda weinja hab ekj met väl Farmers toop jeschauft, waut oba 63 Cent aum Dach muaken un dan toom metjeholpen met Wota. Wie wieren dan en, waut wie nanen de Eastern Highlands of Kenya. Wie wieren soo boolt doa sennen, wudd ekj sajen, von daut Gaunze. Soo daut Nairobi es de capital, dee sett about 5400 huach bowen aum See. Un dan von doa sent een poa Boaj un dan jeit et soo langsom gaunz rauf bie dän Indian Ocean doa. Un soo, wie wieren soo bie 3800 Schoo bowen aum See opp dee Tiet. Waut wie nanen de Eastern Highlands, daut wia sea hillich doa aulewäajen rom. Sea väl Saunt en de Jäajent. Daut Poat von Kenia kjricht nich schrakjlich väl Räajen. Un wie schauften doa met Wota. Un de Uasoak, wuarom wie doa schaufen, es, sent some von dise Dinja. Waut haft Wota to doonen met Kjinja? Un dit sent some Stats, waut wie haben von veschiedenste, this is Water Partners International, hab ekj dit Information von jekjräajen. Jiede 15 Sekunden stoaft een Kjint von waterborne diseases. Soo, wan wie hia eene Stund sent, dan weet jie, dan sent about 240 Kjinja jestorwen en dee Tiet, waut wie sent toop jewast. Von Wota, nich Wota haben, ooda veleicht Wota drinkjen, waut nich goot es fa eenem, jo. About 1.4 million children stoawen jieda Joa von Diarrhea. Un daut es wäajen daut Wota, waut see haben jedrunken. 90% von aule Doodje, deaths caused von Diarrhea diseases sent Kjinja unja 5 Joa oolt. Doa sent lots of information, lots of stats, waut jie kjennen finjen. Kjenn jie veleicht selfst läsen. Sea, sea väl Uasoak, wuarom Wota soo sea wichtich es, jo. Wie finjen daut, wie kjennen Wäakj veleicht läwen onen Äten, oba onen Wota es daut nich sea väl. Dee Jäajent von Kenia, dee kjricht soo bie 850 Millimeeta Räajen daut Joa. Sent jie bekaunt met daut Wuat evaporation? Daut opptrakjen, jo, Wota opptrakjen, daut wada en de Wolkj, dan kjemt daut soo rauf. Jo, daut jeit emma en soon cycle, jo, daut räajent un dan kjemt daut wada trigj opp en de Wolkj nenn. De evaporation rate en dit Poat von Kenia es 1250 Millimeeta. Soo, waut wia Räajen? 850, jo? Wie sent, waut wie nanen, net deficit doa. Doa es mea Wota, waut doa veschwinjt, wan daut kaun, aus waut doa rauf kjemt. Un soo, dit es dise Poat von Kenia, dee haft dan Räajen Oktoba, Novemba un dan veleicht een kjlien bät en Dezemba nenn, un dan April, Mei un Juni. Äwent räajent daut doa nich en de Jäajent. Un soo wiel Wota doa es, räajent daut goot, 850 Millimeeta es nich soo schlajcht, aula toop. Oba daut trakjt sea hastich wajch. Un soo dan wia de Wotapuddels, wua see dan boolt nich mea Wota hauden. Dit kjliene es opp een Saunt. Waut wie doa deeden buen, es waut wie nanen sand dams. Sand dam es, daut es eefach eene Zementne Waunt derch een Riefa jebut, waut daut Saunt trigjhoolen deit. Daut es een sand dam es. Daut es een Dam, daut daut Saunt trigjhoolen deit. Een Dam, waut daut Saunt saul doahoolen, jo. Saunt es een groota, groota Filta. Es uk een, es een Sponge, jo. Weet jie, wan jie een Sponge Wota nenn doonen, dan daut Wota doa aula nenn trakjen, daut es met waut Saunt deit. Oba Saunt deit uk 97 Prozent von de impurities rutfiltren. Un soo, wan wie daut Wota kjennen derch daut Saunt schuwen, dan haben wie väl reinjet Wota. Un soo, daut es waut wie hia krakjt haben. Dit, hee es opp daut Saunt, ekj weet noch, hee wiest, woo daut schaufen deit. Un hee deit daut Wota kloa. Soo, soo aus ekj säd, sand es een Sponge, es een Filter. Wie deeden uk maunchmol bie de School bloos mol een Sista buen. Un daut wia interessaunt, aus wie bie dise Städ hia buen deeden, daut wia een Joa lota, aus wie dee sand dam doa buen deeden. Näakjste Joa, dan wia wie doa, dan deeden wie dise Sista buen. Dise Sista es about 3,5 Kilometa von wua wie dän ieeschten Sauntdam deeden doa buen. Un wie fuaren noch trigj kjikjen, ooda jinjen doa han kjikjen, ooda daut, un daut es daut kjliene, doa deed sien Wota kloa. Oba wia interessaunt, aus wie bie dise School wieren, een von de Mames doa, dee kjeem ons sea bedanken fa de Oabeit, waut wie hauden met an jedonen. Un daut wia, daut nu, see haft fief Kjinja, un dit wia daut ieeschte Joa, wua aule fief Kjinja wieren jlikj enne School jewast. See, bat nu wia een Kjint ooda aundre Kjint tus, because they had waterborne diseases, waut dee met schaufen deeden. Daut Derchfaul, wan daut Wota waut nich rein wia. Un soo, wie haben maunchmol jefroacht, wuarom drinkj jie daut Wota? Because daut Wota leet sea äakjlich. Wuarom drinkj jie daut? Well, daut wia daut eensje Wota, waut see hauden. Soo, dan drunken see daut, soo. Soo, daut wia een bät de Uasoak, wuarom wie doa aunfungen met dän to schaufen. Oh, dise twee Bilda, daut es mie schod, daut dee nich oppjekomen sent. Ekj haud een feinet Bilt von een Kjliena, dee deed doa Wota holen. No, no, dee nich es. Anyway, wua de Kjliena, dee deed Wota holen, dee haud een Esel, haud doa twee fiefkjleenje Tonnen doa aun jieda Kaunt aunjebungen. Un hee un sien Brooda, ekj wudd sajen, hee wia about 7 ooda 8 Joa oolt, sien Brooda wia about 4 ooda 5 Joa oolt. Un däm schekjt hee dan een Puddel nenn. Un dan haud hee een kjlienet Kruck Wota. Kruck, waut hee dan em Wota nenn ducken deed, un dan jeef hee dee sien Brooda, un dan deed hee dee doa enne Tonn nenn jeeten, jo, un dee fiefkjleenje Tonnen. Un soo, wiel de elra Brooda deed daut doa nenn jeeten, dan deed de Kjliena sikj de boden en daut Wota. Un soo dan, hee wia foadich wia, dan jeef hee daut trigj. In the meantime, de Esel, dee drunk doavon, dee drunk doa, un dee deed uk fuaz wada trigj nenn levren. Soo, ekj nan daut emma mien Bilt of true recycling. Oba wan eena een bät no kjikjt, dan woat eena sea hastich en, wuarom de Kjinja soo sea krank sent. Un wuarom daut bloos soo sea väl Kjinja kost haft en de Jäajent doa. Soo, wie haben met waut wie nanen Excellent Development Kenya jeschauft doa. Un Joshua Mukusiai, wie haben met däm Typ ieescht mol jeschauft. Dit es waut een sand dam es. Dit es eene Zementwaunt. Äwa derch dän Riefa jebut, wiel daut nich räajnen deit. Dan helt daut daut Wota aum Aunfank trigj, oba nohäa deit daut bloos dän Saunt trigj hoolen. Soo, daut kaun von 3 Moonat bat 18 Moonat dieren, bat daut hia enj es oppjefelt met Saunt. See, de Riefa, dee kjemt hia soo biem Hill rauf, dan doo wie dise Waunt hia äwabuen, un dan kjemt daut bat hia jeschält, un dan helt hia daut Wota opp, jo. Un soo, daut kjemt langsom bat buen, un dan fangt aun äwa to schälen. Oba wiel daut haft oppjehieet met schälen, nu kaun daut Saunt sikj settlen, jo. Un dan de aundre foat aula. Daut es sea väl von de Koomest un soo waut, daut schwamt dan no bowen Kaunt, daut schwamt dan äwa un foat wieda, jo. Oba daut Saunt blift hia hinjen. Un daut es waut wie wellen, daut Saunt. Daut es, the sand reduces evaporation by 90%. Soo, en daut Saunt, waut daut bennen hoolen deit, es mau 10% von de evaporation, waut daut aundasch wudd jäwen. Soo, wie velieren 125 Millimeeta enne Städ 1250 Millimeeta, jo. Soo, wie kjennen väl mea Saunt trigj, ooda Wota trigjhoolen, wiels wie soo staut met daut toop schaufen doonen. Dit es de ieeschte sand dam, waut wie doa dan mol buen deeden. Daut räajend dee Wäakj, wie hauden noch lang nich foadich, räajend een bät, fuaz kjlakjt daut doa hinjen. 2 Joa lota deed wie doa en de Boot eenen buen. Daut wia aula voll Saunt hia. Un daut Saunt helt daut Wota doa un lat daut nich wajch, jo? Un dan met de Tiet fangt daut aun, en de Ieed nenn to trakjen. Un soo, waut wie doa han, wie han met Excellent Development Kenya jeschauft, wie han met de University of Nairobi doa jeschauft. Äwa 28 Joa han see daut, waut see nanen de Microenvirons, jeendat bie twee Punkten. Soo waut meent daut? Nich sea väl, bitte eena kaun aun denkjen, daut de Sahara Desert es en Microenviron 1. Un de tropical rainforest, de Amazon tropical rainforest, es en 9. Okay? Un wie han daut kunt endren von 5 bat 7. Soo sent soo väl wieda, daut doa mea Räajen kjemt. Weet jie, daut Beem sent eent von de Dinja, waut sea väl Wota en de Loft nenn schuwen, toom halpen, dan dän gaunzen Cycle to kjrieen. Soo, woo doo wie dan met dän schaufen? Seenen, hia schaufen see daut dan. Because wie säden, daut blift doa bennen. Dan doonen see een kjlienet Loch schaufen, boolt kjlakjt daut Wota bennen. Dan doonen see daut rut schaufen. Soo daut hoolen see dan äa Wota dan bie dee Tiet doa. Aundasch motten see Wota drinkjen. Soo aus ekj aul säd, wan daut Wota kaun bennen bliewen, dan fangt daut aun langsom en de Ieed nenn to trakjen, dan fangt daut aun Beem to wausen, dan fangen de aundre Dinja aun to doonen. Oba wan wie doamet schaufen, dan lot mie mol trigj gonen en een aundret Bilt hia. Oh, daut es uk nich hia bennen. Hia kjenn jie daut veleicht een bät seenen. Wie deeden waut wie nanen terracing. Un ekj kaun nich een dietschet Wuat fa dit. Oba daut es aun de Eewasch doa gonen, bloos mol Trenches growen, daut daut Launt enne Städ soo rauf kjemt, dan deit daut soo, jo, staup-wies rauf komen, jo. Un soo, wan wie met een Ranch wellen schaufen, met dise Menschen wellen schaufen. See hauden aunjefroacht no Joshua: "Kaust du ons halpen met een Sand Dam buen?" Dise Dinja sent tweschen 8000 un 15.000 States Dolla, een Dinkj. Soo, dan wudd hee doa han foaren un sajcht: "Okay, waut well jie? Woo kjrieech wie daut?" Un dan bekjikj wie ons daut. Hast du jenuach Saunt, waut hia kunn bennen kjlakjen, jo? Okay, du, mie lat see doa es. Okay, waut sent jie aus een Ranch reed to doonen, toom daut wie aunbewiest han, daut jie wellen met ons toop schaufen? Soo, jeweenlich fodren wie von an, daut see daut woaren growen, de Trenches doa growen. Un soo, ekj wia met am een Joa un wie kjeemen een aundret Joa trigj un dee Menschen doa hauden vesproaken, see wudden 875 Meeta von dis Terracing doonen. Soo, wan wie doonen Terracing, daut es jeweenlich, daut wie dan een Trench growen, waut es 1 Meeta breet un 1 Meeta deep. Un daut jeft doa nich Frost, soo wie en Kanada han, soo de Ieed es never weakj. Daut meent met een Pick un Shovel. 875 Meeta. Daut es daut. Okay, jie woaren 875 Meeta? Jo, wie woaren 875 Meeta trenchen. Un dan, wan wie ieescht dit met an toop jebut han, see doonen dan Steena kjlakjen uk Saunt. Soo daut es reed bie dee Städ, wan wie komen von Kanada. Wie betolen dan fa dän Zementpulva un fa de Stangen, waut doa nenn gonen. Un dan doo wie daut toop schaufen, daut gaunze Dinkj met an toop buen. Wan daut ieescht aula foadich es, dan motten see Beem plaunten en de Jäajent. Beem helt je, de Wartlen hoolen daut aula toop, daut de Ieed nich kaun raufwauschen, jo. Wan dit bloos jlikj rauf jinkj, dan wudd aul de Ieed rauf schuwen. Wie wellen nich Ieed doa unjen bennen han, wie wellen Saunt doa bennen han, jo. De Saunt, dee kjemt flenk toom Riefa. Soo, wan wie kjennen han, daut see daut terracen doonen, dan blift de Ieed doa bowen. Un dan kjenn wie aunfangen met Saunt to kjlakjen doa unjen. Een Joa lota kjeemen wie doa trigj han, dee hauden 870 Meeta jegroft. Un Joshua wudd nich met an schaufen. Hee säd: "Jie han nich jie Wuat jehoolen." Un daut wia, mie kjeem daut met strenj väa. Ekj kjan de Kultua nich soo, ekj säd, sea gonen no waut hee deed. Oba hee säd, wan wie Dinja fa an doonen, dan prachren see bloos fa mea. Oba wan wie Dinja met an doonen, dan nämen see daut selfst aun. Nu es daut äa. Un nu han see met eemol väl Selfstwieet jekjräajen. Nu han see väl Pride. See sajen, daut es äa Sand Dam. Daut es nich Joshua sien Sand Dam, daut es äa Sand Dam. Un dan han see väl Wieet en sikj selfst un waut see dan met Menschen toop kjennen doonen. Soo, waut fa eene Endanis haft et? University of Nairobi haft meistens bloos de Research jedonen fa ons, toom sajen, waut haft et jedonen verhäa, waut haft et jedonen nohäa. Ekj well junt nu een poa von de Examples hia wiesen. Okay, cash crops, dit sent soone Dinja, waut ekj kaun wausen un dan bloos vekjeepen. Tomatoes un Gurkje, daut wieren twee von de Dinja, waut see väl deeden nohäa. Verhäa hauden see 1,5 dit Joa, nohäa hauden see dree cash crops. See hauden mea Wota, kunnen bosja wausen, kunnen foakna doonen. Soo, dan kunnen see daut. Woo väl von dee Crops kunnen see nu jeeten? See hauden nu Wota, jo. Ieescht deed et 37, nu deed et 68. Woo lang diat daut fa eene Fru toom Wota kjlakjen? Un ekj saj Fru, because that's, de Fru deed emma daut Wota kjlakjen, okay? Ieescht deed daut bät äwa 2 Stunden dieren, nu es daut 1 Stund un een haulf. Woo wiet deed daut fa de Kjinja? Un dit es emma de Kjinja äare Oabeit. Von see bie 5 Joa bat 8, dan wia daut diene Oabeit, de Vee heeden. Du jeist zemorjes met dee rut, opp de Stap nopp un dan blifst met dee bat zeowes. De Massai doonen dan fa dee Kjlienasch, dee bliewen bat 3 un 4 Doag daut opp mol wajch. 5 bat 8 Joa Kjinja, ekj kaun daut nich jleewen. Ekj docht, wie sellen mau lang dieren, miene Fru bereed, daut onse Kjinja daut kunnen doonen. Nu wudd see daut uk nich loten. Woo wiet musten see verhäa gonen un nohäa? En Kilometa, toom Wota holen? Ieescht 3 Kilometa, nu 1 Kilometa. Woo väl mea muaken see en een Joa? Ieescht muaken see 230 Dolla dit Joa, nohäa muaken see 350 Dolla dit Joa. Daut baste, waut ekj jleich, es de health. De percentage von de Hiesa, waut ieescht von malnutrition, von nich jenuach Äten hauden, ieescht haud wie doa 32 Hiesa en dee eene Jäajent, nu, nohäa haud wie kjeene. Daut es waut de Unjascheet haft jemoakt. Oba soo väl von daut wia, wia, dit wia Ent. Wan see ieescht äa Schweet un äa Bloot doa han nenjejäft, om daut Dinkj buen, daut es äa Cent dan. Un dee doonen däm sea bewoaren. Eent von de Trubbels, waut wie hauden met daut nohäa, es, wan doa sea väl Saunt doabennen es. Daut es sea ajchta Saunt. Wiels daut es soo schmock nenjeschält un schmock jewoschen. Sea reina Saunt es daut. Nu komen aul dise Cement Companies un dee sikj daut Saunt doa utschaufeln toom Cement moaken. Soo, nu must wie noch mineral rights collecten, ooda register fa daut. Daut daut Poat, soo un soo väl Meeta trigj von däm Daum un soo un soo väl breet, daut wia dise Community äant. Daut kunn een aundra nich aunschieren. Soo, wia bloos interessaunt to seenen, waut fa een Unjascheet daut moakt. Un wada, dit gaunze Dinkj, aus wie dan met an schaufen, wie gonen no an un froagen, okay, waut well jie? See wudden ons ieescht aunfroagen, okay, ons halpen, dan kom wie trigj, waut well jie? Well, un väl Wota. Okay, soo woo doo wie daut? Veleicht wudden Sista goot sennen, wan see eene School hauden, wua see bloos nich hauden, un aule Kjinja hauden Jeläajenheit dan toom Wota drinkjen bie de School, daut wudd uk fein sennen, un daut es wuarom wie daut maunchmol deeden. Oba wan wie aus kanadische Menschen doa han komen, dan wieren de Steena Klompes un daut Saunt aul doa. Von wua kjemt daut? Daut han see em Riefa jekjlakjt. Un daut han see doa eent bie eent hanjedroacht. Dee han nich Kamions om daut doa han fieren. Dee Steena sent aula hanjedroacht. Un daut Saunt han see aula en Zementsakj nenjescheffelt, dan opp dän Rigjen opp un dan doa han un dan utjedampt. Daut es woo see daut aula jekjlakjt han. Daut wia reed, ea wie doa han komen. Un soo, waut wie aus Canadians betolen, es daut Zementpulva, de Stangen, oh, wie deed noch de Engineering betolen. Fa daut. Daut daut wudd soo jebut woaren, daut et nich twei jinkj. 10 Joa trigj wieren doa 528 von dise Sand Dams. Un kjeena, waut doa noch nich schaufen deed. Dee deed rein aula schaufen. Soo daut wia een groota Säajen fa ons, toom seenen, waut fa een Unjascheet daut haud jemoakt. Fa dise Menschen, wan jie doa aunchecken, weetst, wan dee ieescht äwa 2 Stunden daut Wota holen, jieda Dach. Un dan met eemol bruckst du bloos 1 Stund un een haulf. Nu kaun see soo väl mea doonen, jo. Wan de Kjinja nich brucken soo väl. Nu kjennen dee actually een bät mea no de School gonen. Nu kaun de Maun een poa mea Gurkje plaunten, een poa mea Ätschocken plaunten, een poa mea Tomatoes plaunten, toom vekjeepen. Nu han see Jeläajenheit un daut es wuarom wie daut seenen hia. Waut fa een Unjascheet moakt dit? Wan wie daut doonen toop, un wan see daut uk aunnämen, daut wie toop schaufen. See, wie han daut nie nich fa an jebut, wie han daut met an jebut. Un ekj jleew, daut wudd een sea, sea groota Unjascheet sennen. Dan kjenn wie doa veloten. Wie brucken doa nich sennen. Dee sent aufhenjich aun waut see kjennen doonen, aun Gott, nich aun ons. Un daut es maunchmol de Trubbel, waut wie han aus Menschen, wie wellen doa nenn gonen, ekj hab Jelt, doawäajen woa ekj de Räajel moaken, dit es waut wie woaren doonen. Un dan sent see gaunz aufhenjich von ons, jo. Un nu luaren see, daut wie wada trigjkomen. Oba nich, wan wie dit soo kjennen doonen. Joshua, däm wort en, waut wia daut, 2009 wort däm dootjeschoten? Somewhere around there wort däm dootjeschoten. Wia mie sea schod. I mean, obviously, lots Menschen uk, daut see am dootscheeten deeden. Daut Interessante wia, en Kenia kost nich een Rifle eenen, oba dee kost een Rente von de Police. Un soo, daut es wua dee to Doodes komen. Sien Jung, dee haft dee Oabeit wieda jedonen. Un een poa Doag trigj kjrieech ekj dise Bilda von am. Dit es een meist, waut wie nanen een meist developed sand dam. Wan dee es gaunz developed es, dan es dise Staut gaunz bie däm Enj. Hia kjenn jie noch een poa Wotalajen seenen. Wie wellen han, daut daut Saunt saul aulewäajen sennen. Däm ieeschten, waut wie mol buen deeden, däm deed wie uk noch een Schlauch gaunz unjen aunsaten. Un dan een, waut wie nanen een perforated pipe, een Piep met Lajcha doabennen. Een Enj hia nenn un dan haud wie een Kron buten. Un daut schauft nich. Dee haud noch nie een Kron jeseenen. Soo, dee deed dän oppdreien, dan kjeem Wota nenn, dee fell äare Kruck opp un dan jinjen see auf. Dan rand daut Dinkj doa ladich. Soo, dan must wie dan met daut opphieren. Oba waut see haben jedonen, un wieda met daut, es, nu doo wie doa een Barm doa fuaz bie Sied han saten. Un soo, wie kjennen daut, un hia kaust väl Wota seenen. Daut fuaz no een Räajen, un soo Wota sett doa noch bowen. Oba nu kjenn wie, waut wie kjennen doonen es, daut Wota, daut kjemt aula unja dän Saunt, jo? Un dan en onse Piep, dan soo rutpompen. Soo, wan dee kaun pompen doa hia aun de Well, wan daut scheen jeit, dan haft hee Wota. Soo, wan hee hia met pompen, dan hieet daut Wota uk opp met rannen, jo? Soo, dit schauft väl bäta aus met däm Tap doa aun de Kaunt aunsaten. Dit Bilt freit am sea, dit es waut see nu hauden kunt, waut see doa bie Sied. Kjemst. Fuaz bie Sied doa. Es nich wiet auf, un soo wia emma daut dichtste bie es daut, es obviously daut Lekjasche, dee brukt je nich soo wiet gonen, toom sien Wota holen, eene Wajch ooda de aundre Wajch, jo. Soo daut sent, daut es waut Sand Dams em Auljemeenen sent. Un dit es waut wie doa deeden, sea väl von de Oabeit. De Oabeit selfst es schrakjlich schwoa, oba soo väl wieet, wan de Menschen kjennen no am komen un sajen: "Dankscheen. Nu kjennen miene Kjinja weens no School gonen." Daut es sea, sea väl wieet. Un toom seenen daut ekj hab nich daut fa eent jedonen, oba wie haben daut toop jedonen. Soo nu, wan wie trigjkomen daut näakjste Joa, un ekj sie doa fa 6 Joa enne Rieej jewast, eent nom aundren, hia mol. Wan ekj doa trigjkom, dan, well, nu sie ekj een honorary tribal elder, haben see mie dän Stock jejäft. Un daut es een Zepter, un eena saul dän kjennen opphäwen, dan saul de Menschen horchen, oba aun miene Fru schauft daut nich, soo. Daut hab wie noch een bät Trubbel met, oba de Menschen räakjnen daut väl, wan eena met an schaufen deit, un daut sent nu Frind, oba daut sea feine Dinkj es, wie komen doa trigj han, toom kjikjen, woo daut deit schaufen, nich toom halpen. Because daut kjennen see selfst. Daut weeten see selfst. Wie worden dit eemol aun, Kenia es eemol een Drought derchjegonen. En 82 hauden dee een sea, sea grooten Drought un World Food Program, WFP, dee kjeem doa han un dee deed Menschen Schaubel jäwen, Ries jäwen. En dise Jäajent. Soo, doa wia meist nuscht. Wan see deeden plaunten, dee kjrieejen 25 Prozent, veleicht 10 Prozent von waut see jeweenlich kjrieejen. Un dan kjrieejen see Äten von de government un daut schauft aula fein. Un de jratste Hungaschnoot en Kenia, daut mol wia, aus de famine äwa wia, aus de Dräajen kjeem. Wuarom? Dee Flakja wieren nich reed toom schaufen. Dee hauden tus jesäten un hauden fa Schaubel un fa Ries jeluat. Dee deed nich, een poa Joa lota, wort wia 93, 94 un dan 95, especially 95, dan wia wada een Drought. Sien Voda, dee jinkj dan no WFP, aus hee hieed daut dee wullen en de Jäajent nenkomen, säd: "Kaun ekj daut fa daut Äten to de Menschen jäwen?" Jo, wan hee wull, hee wudd daut kjennen. See wudden bloos scheen moaken, daut hee daut oprajchtich deed. Hee jinkj trigj no siene Menschen, hee säd: "Buta jie opp june Stap, jieda Dach schaufen, dan jäw ekj junt nich Äten." Un daut wia fa dän ieescht een kjlien bät schwoa, because WFP jeef an Äten, aus see schaufen deeden ooda nich. Hee säd: "Ekj woa junt nich daut Äten jäwen." Un see haben mie dan de Rajcht jejäft, om dän daut Äten jäwen. Jie sellen june Schaubel plaunten, jie sellen june Korn plaunten. Un dan sell jie mie daut nenbrinjen. Un dan woa ekj daut hia en Spikja fa junt bewoaren. Un wan daut ieescht aunfangt to räajnen, dan hab jie hia Schaubel. Un dan hab jie hia Korn, reed toom seien. Schauft wundascheen. Dee schauft aul opp äa Launt. Deed nich sea väl. See kjrieejen 10 Prozent von waut see jeweenlich deeden, ooda 15 ooda soo waut. Oba see brochten am waut see hauden, wiels see bruckten see nich toom äten, jo. WFP wudd an Äten jäwen. Oba aus de Räajen ieescht kjeem, wieren see gaunz reed. Un daut fua bloos kjraftich wieda. Un doamet sagen wie mau eemol, waut fa een Unjascheet daut deed, wan Menschen fa sikj selfst schaufen deeden. Oba wan wie bloos sajen to dän: "Hia, sett die stell, ekj woa die Äten jäwen", dan kjemt daut nich sea wiet. Ekj jleew, wie woaren een Break haben. Ekj jleew, de Koffe es doa. Un dan woa wie about 10, 15 Minuten, about tien no acht woa wie dan wada hia bie sennen, jo?